Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Bueno, ¿qué onda, gente? ¿Todo bien? Acá estamos en un nuevo video de Kiingdom Come Deliverance, este juego que salió ya hace un largo tiempo, en 2018, en febrero, si no me equivoco. Que ahora, el año que viene, en un par de meses, también en febrero, va a salir su segunda parte, que va a ser la continuación de este juego. Que, como vimos recién en esta intro, se sitúa en el año 1403, en Bohemia, luego de la muerte de Carlos IV, su emperador, que quien lo sucedió fue su hijo, Wenceslao, que por lo visto le encantaba mucho la joda y no era muy buen rey que digamos. Por lo tanto, los nobles, una parte de ellos, llamó a su medio hermano, Segismundo, que en vez de reclamar el trono y hacerse rey, lo que decide es invadir la Bohemia, los territorios que no sean de sus aliados. Así que nos encontramos en esa parte de la historia con nuestro personaje Henry, que vive en esta ciudad que vemos de fondo, este pueblo. Este juego lo jugué en su tiempo en la Play, pero no llegué a pasarlo, jugué unas pares de horas. Acá en la compu también, como pueden ver, no jugué demasiado, 4 horas, 1 hora, 10 minutos. Así que bueno, es casi como jugarlo desde cero. Y aparte hace tiempo. Bueno, comenzamos. La primera parte del siglo XIV fue una época turbulenta para el Sacro Imperio Romano, que había florecido durante el mandato del emperador Carlos IV. Ahora, con su hijo Wenceslao, el trono de Bohemia estaba asumiéndose en desorden. La dejadez del rey enfureció a la nobleza, así como su medio hermano, el rey Sigismundo de Hungría, que decidió tomar medidas drásticas para el reino, para restaurar el orden en el imperio. Este juego, pese a salir ya hace bastante tiempo, no te digo. Pero luego es, dentro de todo, fácil, un juego lento, se puede tornar, pero entretenido. Una historia buena, y es buena,
Y el combate desafiante. Así que bueno, vamos a esperar que pase esta intro, donde nos muestra el pueblo minero. Acá llega un noble alemán que llega al pueblo en el que nosotros vivimos, que como dije nuestro personaje se llama Henry. Va a poner un pueblo. Esa sería la señora de la canasta, es la mamá de Henry. Que por lo que vi está muy bien representado la época. Ya no es edad media o no sé, no sé qué época sería esto, estoy medio mal con la fecha. Pero está muy bien representada la estructura, todo está muy bien representado. Este sería el padre del herrero. Una cosa que te aclaro ahora, que me la pueden dejar en los comentarios como lo prefieren, es que si dejo que hablen ellos y ustedes lean los subtítulos, o que yo lea los subtítulos sobre su voz. O sea que casi no lo van a escuchar a ellos, sino que van a escuchar a mí leyendo los subtítulos. No sé qué prefieren, si leer los subtítulos de ustedes y escuchar la voz en inglés, o mi voz. Eso me lo pueden dejar en los comentarios para ver qué prefieren. Por lo pronto voy a dejar que hablen ellos y que ustedes lean los subtítulos, para no molestar. Pero si lo prefieren que hable, hablen, no pasa nada. Henry, get up now. Ahí está nuestro amigo Henry, durmiendo, full sobado. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Muerte de infantil. Lo único que sí voy a leer son las opciones que nos van a aparecer ahora de diálogo. Como no las habla el protagonista, a no ser que las apretes, la voy a leer para que lo entiendan, ¿no? Por si no quieren leer. Bueno, la primera opción es: estábamos departiendo en la taberna, estuve bailando, estuve con Bianca o estuve trabajando en la forja. En la forja yo creo que sería mentirle descaradamente, me parece. En la taberna creo que no le va a gustar. Con Bianca, no sé, bailando, vamos a decir. Me parece la más loca, más creíble. Dancing? Bailar, sí. With Bianca. Con Bianca. Ah, bueno, lo mismo. Ah, that's why you're tired. But you'll still have to work today. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious looking character with a sword who turned up in town recently. Bueno, no sé si llegaron a verlo, pero en la parte superior izquierda apareció que subimos de nivel. Dos tipos de nivel subimos. Uno de habilidad y otro nivel en general. Bueno, ¿por qué me iban a interesar las espadas? Matías me estaba enseñando a disparar con el arco. Estuve con Bianca. ¿Qué importancia tiene? ¿Qué importancia tiene? No le damos a responder así, la vieja. Las espadas... Matías, lo del arco creo que no le gusta. Vamos con Bianca, que ya dijimos que estuvimos bailando con Bianca. I was with Bianca. Do you want a blow-by-blow account of everything we did? Ah, tuve un pique. Was this an interrogation? All right. Sorry, son. It's just that I worry about you. Thanks, Ma, but I'm not 4 years old. I know, Hal. You've grown up in front of my eyes. It's hard to get used to it. Mis amigos han estado aquí. Did Matthew and Fritz come looking for me? No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere as usual. Una manga de borracho, se podría decir.
Mis amigos no son borrachines. No hay que hablar de eso. ¿Los jugás? No. Mis amigos no son borrachines. Matthew and Fritz aren't drunkards. I never said they were, did I? And if I really minded you going for a beer with them, I'd have put a stop to it long ago. I was young once too, you know. And your father was no angel when he was in Kuttenberg. Dadme un ejemplo. Of course he wasn't. You don't believe me? Ask him yourself. All right, I will. You're Bueno, not a boy anymore, Henry. You're a man, and it's time to start acting like one. Yesterday you promised your father you'd help at the forge. If you made yourself useful now and then, I wouldn't mind your mischief-making so much. tengo hambre. Can I get something to eat? I left some breakfast on the table. Help yourself. Bien. Y papá está... Va primero, ¿necesitas ayuda? Do you need me to do anything, Ma? Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. ¿Y papá está enfadado conmigo? Is father angry with me for sleeping late? He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzik. Dice, He's not si as young as he sí, was. ese es el You know alemán how que his vimos joints llegando a pain caballo. him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. Bien, así que ahora tenemos que ir a desayunar y luego ir a ayudar a nuestro padre a construir una forja. Bien, bien, tenemos acá unos clavos de Teresa para Teresa, poción de caléndula, bien, snap redentor y vendaje. ¿Para qué? No sé. Acá tenemos queso. Buen pedazo de queso se va a mandar, Este no va al baño por un mes. Y acá tenemos un caldero que vamos a comer. Listo. No sé quién desayuna eso, pero como no estaba en esta edad, yo prefiero una facturita, una galletita, vos sabés. Bueno, ahora que desayunamos voy a ir a visitar al padre. Se me hace gracioso los textos porque están en español de España. Bueno, ahí arriba a la derecha nos dice que la brújula nos indica con el símbolo que vemos arriba, que sería la A, dónde está la misión, que la tenemos que marcar en el mapa. Ha descubierto rueda de afilar. Este sería nuestro padre, que le va a crecer un sombrero. Bien, At least you're up. That's a start. es un comienzo. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Goodness, not drunkard. That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure I'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Bien, Right, so make sure Bianca draws me a nice así que cool decimos que one. Bianca Run along la now. novia. Work won't wait. O algo así. Bien, ahora tenemos que ir a buscar, a comprar una bolsa de carbón, cobrarle las herramientas a un señor e ir a buscar al castillo unas herramientas. Si me permiten antes, va a ser un segundito, perdón si se sale. Cierro acá y pongo acá. Bien. Listo, disculpen por ese corte. Corte no, por ese momentito.
Bien, ahora vamos al punto de acá a buscar las cositas para terminar la espalda. La espalda no, la espada. ¿Cómo le crecen las partes? Bien, I'll be with you. que el señor sea con I'm with vos. you, Henry. Y contigo, Henry. How are you? Espectacular. Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Sasau. Right, they're here. The Chamberlain gave them to El us. chambelán. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Bien. Bueno, como decía en las cinemáticas, prefiero guardar silencio si no le molesto a ustedes. Pero si prefieren que hable, me lo dicen y hablo. No pasa nada. Como está en inglés, al menos yo entiendo poco y nada. Bueno, ahora vamos al punto. Al punto C vamos. A ver qué nos fuese. Y ahora que estamos caminando de pasado, le agradecería si dejan su me gusta, si se suscriben ya, le agradezco toda la vida. Pero capaz lo que más me sirve ahora es que me dejen en los comentarios algunos consejitos, como el de hablar o no, o otros que se les pueda ocurrir a ustedes. Que me comenten a ver qué les parece. Bueno, por lo visto tengo que curar a este señor, a Kunesh. Hola Kunesh. God be with you, Kunesh. What do you want? Ah, pero tiene un humor. Padre, envía por el dinero. My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Al menos pagar por las herramientas, pagar lo que debéis o tiene pinta de enojada palo. Pagar por I las know you herramientas, owe por favor. father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Ok, acá no, más o menos nos explica para qué sirve cada poder de persuasión. O cómo sirven distintas habilidades, mejor dicho, para persuadir. Que está el diálogo, como la posición social, algo así, la fuerza, el dinero que sirve para soborno, y en casos especiales puedes usar cualquier otra habilidad, como la equitación, que supongo que sería si hablas con alguien que anda a caballo. Y acá más o menos nos explica que por más que nosotros, no sé, tengamos 4 de diálogo, no nos sirve de nada si el otro tiene 5 de diálogo, sería inútil. O que también influye cómo va vestido, o otras cosas. Las deudas han de saldarse y paga borracho. Vamos a decirle esto porque tiene una pinta I know things aren't easy. The wife ran off. a que tengo muy poco Booze is diálogo. dear these days, and you're Me as much parece. use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. But a debt's a debt, and I can't leave here without something. You son of a Fash. whore. How dare you speak to me like that? Y ahora Didn't your thieving father teach you nos va a any cagar a manners? piña, No? o me parece. Well, I'll teach you then. Been a Tiene pinta, pleasure. ¿no? Ok, más o menos sé cómo se pelea. Epa, empezamos mal. Con la Q me curo, ¿no? Sí. Va. Quiero. I'll chop you to También pieces, en la you época que rat. jugué me acuerdo que era bastante complicado la lucha. La vez que jugué esta parte me noqueó el chabón este. Here. Está rica esa, Me decían casi yo tenía que poner un mazo y soy horrendo. I'm Y hay over que tener here. cuidado con la estamina. Porque si te agarras sin estamina te hace mucho daño. Vaya, yo igual que de una piña me sacó. Ah,
¿Entró? Y eso no sigue para decir, para sacarme. Entré con un árbol, creo. You're going to cry now, Bien, me había entrado con eso. you bastard. Ow! Casi. Bien, entró linda. Pero no sé si puede noquear el loco este. Fíjate, le estoy dando a piña y no tiene ni un raspón, nada. Curse it! Está intacto. Capaz que sí en esta, ¿eh? Lo noqueo. Porque no me pegó casi nada. Para hablar y me cajó una. Oh dear, did that hurt? Upa. Tengo que cuidarme de no tosquearme con las cosas porque si me tosqueo es mi perdición. Upa. Te entró. Heridas. Ha! Bueno, Come on te then, quedo. Orson. Upa. Piña. La verdad que nos quedamos sin estamina. Nuevo nivel de sin arma. No creo que ande mucho sin arma, la verdad, pero siempre es lindo subir de nivel. Es una habilidad. Más en la mitad de un Sod combate. it! Hizo algún stack. Stacks. Entró. Bien. Mal. Otro nuevo nivel. Principal. Take No, that! es muy lento. Igual ahora porque tenés. Pero es lento el juego. Le estoy cagando a piña y no se siente. Uy, me pegó la suya y le tengo bastante ya. No sé si hay algo que influye, pero no sé si ven la ruedita con la que yo dirijo el golpe. Solamente la de arriba parece dorada. La otra le falta un colorcito. No sé si solamente que le entra la cara. Me sentó. Para mí está scripteado para que You no had it coming, you le pup. pueda ganar, porque Your old man can fíjate, tenía fuck casi off. toda la vida y de 2 golpes me noqueó. Hijo de You puta. lost your... Le voy a cagar a- ¿Le puedo cagar a palo? Ah, se reveló. Perdón, quiero pelear. Mira. Disculpame. Perdón. Quiero pelear. Termino muriendo. Es lo más triste del universo. Bicho, mierda. Igual ella tiene su golpecito. En una de esas cae. Si le entra una linda. Entró. Otra. Lo que le entra es el clic derecho, el clic izquierdo no le entra nunca. Siempre me lo esquiva o me lo cubre. El clic izquierdo. De vez en cuando. ¿O no? Patada me baja la 10. Hijo de puta. Dale, cagón. No. Soy un to. Dale. No I'm quédate over ahí. here. Encima no tengo estamina. Tira un golpe y volvemos para atrás. Bien, te entró. Cagón. Pa. ¿Te rendiste?
Pero te chupó un huevo. Hijo de puta. Right, try it up one more time and see ¿Listo? what happens. Deja libre sin... ¿Eh? Pero yo quiero cobrar la plata. Give up your weapon and you can go. If you insist. ¿Qué arma si no tiene nada? Por desgraciado. Chau. Bueno. Vamos a tener que recuperar las cosas robando. Se te mueve el palo. Chiquita gatita. Aunque calculo que las cosas están acá, ¿no? El tema es dónde están. Yo si voy a cerrar acá por si entra. Acá no tiene pinta. Acá tampoco. Acá menos, creo yo. Che, medio como que se subió eso. Se supone que me tienen que dar largo. Vamos a comerle la comida. Ya que no nos quiere pagar. Calculo que acá estará. Viene una soda Fritz para reina. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one. ¿Quién es Fritz? Antes me pareció que tenían que ir con la mamá como para que me curara. Capaz que me sirve para curar. A ver si está por acá. Ahí está. Mamá, me cagaron a palo. Ayuda. Ma? Ma? I'm hurt. Che, me hizo mierda. Oh, now, stop squealing like a Ahí baby está borracho, mira and cómo show está. me that. Epa, epa. ¿Qué le pasa? There you are, good as Cabecea new. como un loco. Ahí está. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Bien. Mira, así nos cura la vida. Bueno, bien. Vamos a poderle jugarlo de otro round al viejo ese. ¿Qué hijo de puta, viejo? ¿Y quién es Fritz para pedirle una ganzúa? Pero yo no tengo ni idea quién es Fritz. Mira, ahí está el de carbón. Uy, se cambió de skin. Me creció pelo. Pero no tengo plata para comprarle el carbón. Si este no me quiere dar las cosas. ¿Dónde está? Lo cago palo de vuelta. ¿Estás acá? No. Andás a ver. ¿Estás acá adentro? Bueno, vamos a hacer la E, capaz que Fix está por ahí. Este que le crece la ropa, todo. Un crack. ¿Sos Fritz? ¿Has puesto? Hey, Pip. Do you want to learn something? Hola, maestro de combate. Have you recovered Ah, de verdad que yesterday's teníamos una breach? misión de entrenar con la espada. Except Mother noticed Sí, and estamos had a mierda. word or two to say Bicho about it. mierda. No mother's happy when her son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole forever. I feel like I don't belong here. I want to live and see the world. The world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Vamos. Yes? Alright, I'll wait on the ground by the All right. sheepfold as usual. Bien. Entramos a ese lugar. La duración de los videos. Yo tengo planeado hacer videos más o menos, no muy largos, sino de media hora, 45 minutos. Aunque este va a ser un poco más largo de lo normal. Por un tema de que no quiero cortarla en esta zona como que sería el tutorial o esta parte del tutorial. Porque ya llevamos casi media hora. Así que le voy a continuar más o menos una hora, más o menos, media hora más. Por ser el primer episodio. Y no cortarla ahí de pronto, porque no hicimos muchos. Muchos. No hicimos mucho.
Entonces prefiero terminar esta zona, tipo hacer esta par de misiones, ver qué pasa después y cortarla ahí. Porque si no se va a hacer muy largo y no sé si tengo la intención de hacerlo muy largo. Porque aparte después renderizarlo y subirlo, y se va a tomar su tiempo, la verdad. Editarlo no sé si lo voy a editar mucho. Por un tema de que no hay mucho que editar, porque tampoco hay que perder mucho tiempo. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Ok. Arena en combate. Very Vamos al arma. well. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Ok, hay que movernos. Ahí la después, no sabía. Con la mayúscula fijamos el objetivo. Bien. Ahí está fijado. All right. Now Perfecto. try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle Ok, around, you'll le get tengo que intentar nowhere. golpear Try slashing from different sides. y hay que ser Unpredictability is the predecible. key. Y nunca hay que Never repetir el repeat golpe. yourself. Bien. O sea, no sé, si pegamos a la izquierda, el siguiente golpe a la derecha. Izquierda. Le cuesta abajo, Nice. arriba. Very good. Very good. Clic derecho, no. Clic izquierdo. No deja pegarle. The point Ah, of ya the terminé. blade is for stabbing. Try it a few Mira cómo venía. Bien, ahora hay que pegarle con estocada. times. Good. Bien, Once again. All right. estocada acá. Good. Once again. Una más. Bien. Good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Tenemos que encadenar una serie de golpes. Más o menos lo que estábamos haciendo recién. O sea, pegarla acá, tirarla al otro lado, pegarla al otro, Now you're al otro, getting it. otro. Me quedé sin esta mina casi. Ahora sí. Otro, otro. Y de vuelta. Otro. Y listo. Bien. Somos una bestia. Asesina. All right. That's Ah, enough. ¿listo? I don't know about you, ¿Dónde está but Flix? I'm tired Necesito of que me vengan. thirsty. Por favor. Remember, though, train hard. Hasta mañana. No one becomes a master sorcerer. ¿Quién será ese tal Flix? ¿Y por qué se esconde tanto? Ahora vamos a la... ¿Dónde está Flix? Manga Flix dijo que era nuestro amigo, ¿no? Debe estar por acá. Estoy hecho mierda. Tudesco. I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in Mira, his por lo visto hands. está a favor The de German counts elected Sigismundo y no de Ulrich the Palatine as Wenceslao. king, because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts, traitors. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, So Matthew. are such lords as What's going on Henry here? Rosenberg. Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your Diet will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund And don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Bien. Wenceslas is our rightful king. Medio jugado, Tudesco. Deutsch is an idiot.
¿Alguno conoce a Fritz? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson, doesn't he, Fritz? Ahí estaba Fritz. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a... Yo no sé si estoy como para ir a tirar la mierda. We're finishing Sir Radzig's sword. No por nada, sino porque tengo la misión de primero robarle al viejo y después comprar cerveza. Pero es verdad que necesito el Fritz para que me digan subas. Are you with us? Si me deja decir que no, digo no. Si no me deja... Lo haré, pero a cambio necesitaré vuestra ayuda. Ah, para las ganzúas. Dale. Alright, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Qué poco brome. Kuna shows money to father and doesn't want to pay. I tried talking to him, but he wouldn't listen. I need more than words to get coin out of him, and I can't handle it on my own. No problem, we'll back you up. Just as soon as we're done plastering Deutsch's house. I'll be happy to sort out that drunken oaf. Alright, let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern. Ok, tenemos que ir a la casa de Tudesco. Ya veo que nos pescan y nos meten presos. No sé si te pueden meter preso. Creo que te meten en ese... No, no tiene cabeza. ¿Estás bien? No. No sé que le crecía cabeza a las personas. Fritz. Listen, there's this locked chest I need to get into. Really? And only straight not good enough for you anymore? No. It's just that someone has something that doesn't belong to him, and I want to take it back. If you say so. It's not skin off my nose anyway. I've got some lockpicks you can have. Trato But hecho. if you get caught, you didn't get them from me. Never heard of you. Thanks, Fritz. Gracias, Fritz. Con todo respeto, suerte en lo suyo. Ya vuelvo, ¿eh? Espérenme ahí. Agarrar una silla porque me van a tener que esperar un tiempito. Vamos a robarle al viejo primero porque... Aprovechando que se fue a... vaya a saber dónde. Vete que le crece pelo, un genio. Nadie se va a dar cuenta que yo anduve acá. Ahí. Ah, mira, pobre loco, me da pena. Mira dónde está durmiendo. Pobre diablo. Igual un hijo de puta. ¿Y esto? Sí. Parar, puntero. Rotar cerradura. ¿Eh? No entiendo. A ver. No entiendo qué hay que hacer. Ah, ahí entendí. Bueno, bien, pero entendí. No tenemos más azúcar. La concha del mono. Qué cara de palo. Perdón. No puedo. Bien. Flitz, mentira. Sí, voy a ayudarlos. Pero necesito más ganzúa, Flitz. Pues entendés, ¿no? Si igual un tutorial para abrir la ganzúa vendría bien, Andás a ver que... Capaz me pareció de no sé. Pero no sé. Se me complica. Me acuerdo que en la Play y encima la palanquita yo estoy medio mal y era imposible. Amigo Flitz, necesito más ganzúas. Bueno. So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Ah. Why? The Deutsch is in the tavern.
But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Ok, pero Flix, no te la puedo creer. Bueno, perdón señora, pero necesito ayuda. I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Sí. Anda, tranquila. Yo te cuido la casa. Va a estar un poco decorada. Nada sospechoso, 3 chabones mirando y yo yendo a contar. Acá estoy. Ah, los primeros somos nosotros. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund. Woohoo! Eat shit, doshes. Sí, igual lo van a ver. Ahí. What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Oh, sons! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbyszek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Se le embocó. Fuck her! I'll make you pay for that. Se viene la piña. Qué bien que me curé. Vení, maestro. Ah, pero le da piña como loco. Pegué. ¿Cómo hice eso? No me preguntes, pero lo hice. Le sentaron. Bien, se rindió. Perdón, Hola, señora. Pum. What are you doing? For God's sake! Stop right now! The catch pole is on his way! Perdón, Hank. Run, you cowards! And we better fucking run too. Corre, corre, corre. Amigo, pero ¿qué onda? Andan de incógnito. Welcome, Henry. Hola. No tiene cabeza. Diablos. Mira, uno aparece el pelo, otro desaparece la cabeza. Igual te digo que... Hola. Guareño. ¿Qué la vaca? Se viene. Perdón. Yo tengo 3 vaquitas. La vida real. Dato de color. Por favor, no desaparezca tu cabeza. Mixed goods.
handy implements, and Carrots and machines apples of every picked today kind. to put a smile on your face. Chulo, muy bueno. ¿Me van a ayudar? Hits. Así. Bien. Ahí viene Flitz. Son Flitz, ¿no? Son Flitz. Flitz sin cabeza. ¿Listo? Ya, subas. Well, we sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Necesito ayuda con I el... need a hand with Kunesh. Sure, mate. You helped us, so we'll help you. Let's get to it then. God save you, Henry. Yeah. Kadesh, get out here, you old goat. I've something to show you. ¿Puedo pegar? No. Está durmiendo, me parece. Ah, acá está. Estaba durmiendo. Hola. Ya está. What the fuck are you here for? Do you want me to take a whip to you or call a catch pole? Just try it, you old drunk. Sod it! Ah, no. Me Enough! Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand? Gracias, chicos. Voy a decir a todo el mundo que fueron ustedes, y yo no. Bien, martillo, clavos. Ahora vamos a buscar la cerveza. Y somos todos felices. Ah, y comprar el carbón, es verdad. Hola. My God, what happened to you? You look like you've been assaulted. Me cagaron a piña. Vos sabés. Carbón. Lo primero te vendo, ¿no? Te vendo el hacha, el martillo, un pollo, 2 quesos, si puedo, bien, y clavos. ¿Qué te parece? Y yo te compro, no sé, 10 de carbón, ¿te parece bien? Miramos la cesta. Regatear. Can we do something about the price? Why not? ¿Por qué no? ¿Qué le pasa tendrá? Medio juguete. Sí. Siguiente página. Contento, sí. Parece que hay que llegar a un punto justo sin que la carita que está ahí abajo se enoje. Vamos a pedirle 7,5. What about this? A nice sum. Buena Just suma. lower your demands a little and we'll agree. Che, de abajo sigue mal. 7, ¿te parece? Un trato justo. Flaying me here. Ni para vos ni para mí. That sounds pretty interesting. Menos. A little less and I'll be satisfied. Bueno, 6,5. Very well, I agree. Está bien. De free tenemos carbón más 6 pesos y medio. Somos todos los negociantes. Aunque no sé cuánto va a salir la cerveza, pero creo que salga tanto. Espero. Alex, Marino y Tudesco. ¿Dónde estás? Bianca. Vale, está. Certainly, I'll fetch it right away. Carboneo Havel. Tobías Peira. Here we are. Maestro. Salgo de la puerta, todo muy normal. Hola, Bianca. God save Henry. Necesito cerveza, Bianca.
Cerveza, cerveza. God save, my lovely. You're looking well Amigo, no today. hizo pollo. You too, handsome. What brings you here? Your beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Un poquito de cerveza otra vez. I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Of course. Here you are. Bien, cervecita fresca. Thanks. Ya con esto deberíamos tener la misera. It's on me today. You can pay me back this evening. Ah, Out of para the ella. question. Nosotros There le you pagamos go. con, And this evening I'll have something con more nuestras for you. prestaciones. I can't wait. Thanks. You'll have ¿Cómo que something to paga look ella? forward to this evening. Y yo pago 20 céntimos. You too. Me cago. By the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Maniac. I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite Savior Schnapps. Snap Redentor. You're an angel. Gracias. I hope you'll thank me properly later. You bet. Ah. Todo un pícaro. Che, eso de que me lo pagaba gratis igual me cagó. Me cobró 20 centavos. Bueno, ahora que terminamos las misioncitas y le tiramos mierda al amigo Tudesco, aunque no creo que sea tan amigo. No sé si lo dije, pero ese Tudesco está basado en un personaje que existió de verdad. Y tenías unos pensamientos diferentes, pero revolucionarios. Que luego, bueno, terminó muriendo. No me acuerdo bien o no les quiero mentir. Pero creo que fueron por esos pensamientos. No me acuerdo bien porque tampoco lo estudié mucho, pero sé que existió. Bueno, también el rey Carlos, Wenceslao, Sigismundo también fueron personajes de la realidad. Acá no era el padre. Nuestro personaje no. Nuestro personaje es uno ficticio. Que sirve como gancho para conocer la historia. No sé si verídica, ya que no hay mucha información de estas personas. Pero al no haber tanta información, el juego se puede tomar sus libertades y crear su propia historia. Y es por eso que, bueno, tenemos este juego, ¿no? About time. Have you got everything I wanted? Sí. Lo tengo. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. Have you got the charcoal? Buenas piezas. Good. Then fire up the forge. We'll put it Cacheras. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he?
You can go and clean up the mess you made and apologize to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. And we'll never have this conversation again. Bien. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught, making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Furnace is ready. Right, we'll do the grip. También, no sé si se dieron cuenta, pero es un juego donde se muestra mucha cinemática. Pero que está buena. Tal vez hubiera estado mejor que estuviera doblado en español. Pero bueno, se entiende hacer un juego indie. Ay, que sale ahora el 2. Por más que este le haya ido relativamente bien, dudo que lo doble. Pero bueno, sería un detalle que dudo. Pero bueno, se aprecia igual la cinemática que está en español. Al menos yo. No es algo que me tire. Pero es verdad que al haber tanta cinemática hubiera estado bueno. Mira el pomo. Medio trucho el pomo para semejante espada. Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in Digo. a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Un tipo misterioso. Remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Ya Prague, te digo. and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Espectacular. Che, pedazo de espada. And we'll put it all together. La mitad del hombre. Entra. La vida misma. Y el pomo. Es como que no queda media truchinga el mango ese. Ay, calculo yo que lo cubrían con cuero ahí. Good day to Por you, agarrar. Teresa. They're Esa ready. es Teresa, la de We'll los fetch them clavos for que me, agarramos Hal. hoy. They're in the trunk in the living room. Yo los agarré, ¿tú sabes? Toma Teresa. Tengo los clavos ya, creo. Si no los vendí, los tengo. Those nails you wanted? Sí, los tengo. Thanks. De nada. How's Bianca? Bien. She's fine. Why do you ask? Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will. Ah. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Todo un pícaro, nuestro amigo Henry. Henry. Le doy con la espada. Che. Fine, Eres lass. novia, Henry. Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Aunque entre esta y la otra.
Capaz me tire más por Teresa. Bien. Corta. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Well, those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Así que le hicimos una espada para el señor que vimos al principio que llevaba a caballo. El alemán. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a Let him commoner? try it. Buena armadura tiene. A ver, Henry. Hacé lo que aprendimos hoy. No, Henry. No, Henry. Para eso pedís probarla. You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Que tenía fe, Henry, con lo que But who aprendimos hoy. knows what the future holds for each of us. Pero I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you say, Svan? True, Sir Radzik. If I'd had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. bueno, tiene pin de su luchador. Such Perdón, a pero no tiene working pin. in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. He certainly will. Bueno, le gustó la espada. Once it's ready, Ah, ya send le your son to puso me with it. el coso de la Good madera. work, Martin. Sure. Qué rápido. Sí, le puso ahí un poco de cuero. It's been an honor. Como un anillo de metal. No me pregunté cómo entró. The honor is Pero- mine, Sir Radzik. Porque estaba Thank como you for puesto. the hospitality. Bueno, bien. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Me interesa la historia. Will you teach me how to use it like Sir Radzik said? Why? Del padre. Tiene pinta que vivió las 1001. Useful. Bah. Maybe I'll travel a bit Casi before me settling caigo. down. Disculpe. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a Mi perra que sword, está acá se asustó. and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. Lola se llama mi perra. Si les interesa. A man my age has seen a lot. Alias Being a la Lollipop. blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them. Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. ¿Y eso? Apurado. Ah, frenó en seco. Messenger. He was in a hurry. What's happened? ¿Hice ruido? Nada, pero somos pollo. Entre Henry que no sabe usar la espada y que somos poco. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? My mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now. Give the sword Okay. to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me.
Come on, Dale, Henry. Move it, people! Come on, we're running out of time! Oh, Henry, thank God. Bien. Get inside quick, we have to shut the gates. Get running, people, come on! Why mess with me? Are you mad? ¿Qué haces, You can't Henry? go back! Get through the gates! Mira, ahí está el papá. Upa. Es bueno, ¿no? Peleando. El pelado es... ¿Llegará? Pobre Henry. Sí, ahora Henry tiene que correr, Mirá que si no corre nos quedamos sin juego. Dale, Henry. Dale, Henry. Corre. ¿Llegará? No, no llegó. Por un camino por la derecha. Mira, está el alemán. Perdón si le digo el alemán, es que el nombre es complicado y se me olvida. Una visita inesperada. Bueno, los vamos dejando por acá. Ya bastante largo, perdón por dejárselo. Perdón por dejárselo en esta parte, pero bueno. Ya se hizo bastante largo y como le dije, no, mi intención es más de media hora, 45 minutos de video. Por un tema de que no se le haga pesado a ustedes y que no se suba tanto. Voy a matar este obviamente. Pero bueno, así que lo vamos dejando por acá. Le agradezco si dejan su like y su me gusta. Y si dejan un comentario para responderme la duda acerca, no sé, de leer o no los subtítulos. Y de alguna ayuda que me quieran dar para mejorar el video, ¿no? Así que bueno, vamos dejando acá por esta muerte y nos veremos la próxima. Adiós.